Nehemia bung 13. Namdang mite toh kikhenna. Huai niin mite zakin Mosi laibu a sim ua, Amon mi leh Moab mi tangtawnin Pathian khawmpi sunga a lut ding uh ahi kei chih huai sunga kigelh a mu uhi. Tanghou leh tuia Israel suante dawnlou a, amaute hamsiat dinga, amaute siatna dinga Balaam a lak ziak un, himahleh i Pathianin hamsia vualzawlna a suaksak ta hi. Dan a zak lai un, hichi a hong hi a, gamdang mi suante apan Israel mite a kikhenkhe tuam ta uhi. Nehemia puahthaknate. Huai laiin, huai main siampu Eliasib in Pathian in ua dantante tungah seh a ompa Tobia toh kizomin ama adingin dantan thupi a bawlkhol a, huaiah ama lamin anpiak thillatte, begawt leh tuium belsuante leh buh leh bal, uain leh thaute, sawma khatte a koih ua, huaite bel Levi mite leh lasa mite leh kongkhak ngak mite kianga thupiak a piak ahi a, huan vei thillatte siampute adingin, himahleh hiai hunte in Jerusalem ah ka om kei. Babulon kumpipa Artaxerxes kum 32 kum a kumpipa kiangah ka hoh a, ni bangzah hiam nungin kumpipa phalna ka ngen hi. Huchiin Jerusalem ah ka hong a, Pathian in pisate tung dantan amah adia a bawlsakna ah Eliasib in Tobia adia gilou ahihdan ka theisiam hi. Huchiin kei hon dahsak mahmah a, huaiziakin dantan akipanin Tobia in van tengteng ka lawnkhia hi. Huan thu ka pia a, dantante a hihsiang ua, huaiah anpiak thillatte leh begawt toh Pathian ina tuium belsuan toh, belsuan ka hon la nawn hi. Levi mite tante amau kiangah piak nailouin a om chih ka thei a, huchiin Levi mite leh lasa mite nasep semte michih a lou lamah a taizak uhi. Kei tuh vaihawmte toh ka kisel ta ua, bang dinga Pathian in mangngilh a om ahia ka chi hi. Amau ka kaikhawm a, a mun uah ka koih hi. Juda tengteng in buh leh bal leh uain leh thau sawma khat sumbawm ah a hon tawi uhi. Sumbawm adingin sumkem mite ka bawl a, Shelemia siampute, Zadok laigelhmite leh Levi mite lakah Pedaia, huan amaute zomin Zakur tapa Hanan, Mattania tapa muanhuai a sim ahi ngal ua, a nasep uh a unaute uh kianga hawm ding ahi. Aw ka Pathian, hiai thu ah hon theigige inla, ka Pathian in ading a ka nasep hoih ka hihte leh huai a zuih dingte nulmang ken. Huailaiin Juda leh Sabbath ni a kuate hiam uain suknate chil a, buhphalte hon tawi a, huaite toh a sabultungte van guang ka mu a, uain grep gahte, theipite van puakgik chichih, Sabbath ni a Jerusalem a hon tawilutte leng, huan an nekte a zuak ni uh huai niin amaute demin thu ka gen hi. Huaiah Tura mite leng a om ua, ngasa a hon tawi ua, van chi tuamtuam toh Juda tate kiang leh Jerusalem ah Sabbath niin a zuak uhi. Huchiin ken Judate miliante ka kiselpih a, a kiang uah, bang thil gilou ahia na hih ua, Sabbath na hih nit uh, na pipute un huchibangin a hih ngei ua hia? I Pathian in eite tung leh hiai khopi tungah hiai hoihlou tengteng hon tun ahi kei maw? Hinapiin nou Sabbath hih ninin Israel tungah thangpaihna tamsem na tun ua, ka chi hi. Huan Jerusalem kongpite Sabbath ni ma a khua a mial patin hichi a hong hi a, kongkhakte khak dingin thu ka pia a, Sabbath ni a bei matan kihong lou dingin thu ka pia a, ka sikhate laka khen kongpi tungah ka pangsak a, huchiin Sabbath niin puakgik a hon kilak lut louhna dingin. Huchiin khatvei hiam nihvei hiam sumsin mite leh van chiteng zuak mite Jerusalem polam ah a giak uhi. Amaute demin thu ka gen a, a kiang uah, bangziaka kulhbang kim a giak na hi ua, na hih nawn uleh na tung uah khut ka kha ding ka chi lai hi. Huai hun akipanin Sabbath niin a hongpai nawnta kei uhi. Kihihsiangthou ding leh hong kuana kongpite ngak ding Sabbath ni siangsak dingin Levi mite thu ka pia hi. Aw ka Pathian, hiaiah leng kei hon theigige in, na zahngaihna letdan dungzuiin kei hon hawi in. Huailaiin Judate, Ashdod, Ammon leh Moab numeite kitenpihte leng ka mu hi. Huchiin a taten Ashdod pau kimkhat leh namdangte pau a zang ua, Juda pauin a pau thei kei uhi. Amaute ka kiselpih a, ka hamsiat khum a, a lak uah kuate hiam ka khen a, a mul uh ka bohkhiaksak a, Pathian min louin ka kichiamsak a, na tanute uh, a tapate uh adingin na pe kei ding ua, na tapate uh ding hiam, noumau ading hiamin leng a tanute uh na la ding uh ahi kei, chiin. Israel kumpipa Solomon hiaitein a khial kei maw? Hinapi inla a nam tampi lakah amah bang kumpipa a om kei a, a Pathian itin a om a, Israel tengteng tungah Pathianin kumpipa in a bawl hi. Himahleh amah nangawn numei lamdangten a khialsak uhi. Ahihleh hiai gilou mahmah hih dingin numei lamdangte kitenpih a, i Pathian tunga talek dingin na thu hon zui ding ka hi uh maw? Joiada tapa laka khat, siampu lianpen Eliasib tapa Horon in Sanballat tanu pasal ahi a, huaiziakin kei akipan ka delhkhia hi. Aw ka Pathian, siamputna thukhun leh Levi mite a hihnit ziak un amaute theigige in. Huchiin mikhualte tengteng akipanin amaute ka hihsiang a, siampute ading leh Levi mite adingin michih a nasep uah, a nasep dante ka sehsak a, hun sehsa a sing thillat ading leh gah masa adingin, aw ka Pathian, hoihna dingin kei hon theigige in.